Tourism Department ni luajijakma bai phasal horo Astabal thwngnokhla Promo Fest ni paithak pandao tongmani Bollywood singer Zubeen Nautiyal ni live concert. Phiyaba yago pass twi concert nainani thangwi police bai butok khlaijakha khoroksa koktwma thumnai. Haste habangni Tourism Department ni luajijakma bai khlaijakmani Promo Fest 2025 paithak panda khlaijakmani Astabal thwngnokhla-o. Aro tubujakha Bollywood singer Zubeen Nautiyal no. Aboni bagwi sal brwi romwi rwjakmani kaitham type ni pass. Aro tongo VVIP, VIP tei normal entry pass. Phiyaba nukjakha VVIP, VIP pass bai khoroknwini entry tongo. Abo hai kheno VVIP, VIP pass ni bagwi achukthai rwjakha. Phiyaba nukjakha VVIP, VIP pass nangmani slai kwbang distribute khlaijakmani. Aboni bagwi pass yago tongtwtwi phano manliya entry. Yago pass twiwi Astabal thwngnokhla-ni phataro ayang uyang wngwi tongmani mangpili kasawi phaikha. Yang tei khaksa phaising khe Tourism Department Tripura Tourism no promotion khlainani bagwi Promo Fest chengsai rw phano journalist rokni bagwi rwjakliya kaham sep sap. Abo simiya makeup artist no hwnkhe department ni letter bai VVIP ni pass bai invite khlaijago. Abo hai kheno saltam salbrwi line bachawi pass collect khlainai rok paithago entry manyani wngma bai jolijagwi kaisa jorao police ni brigade tei gate swbaiwi thwngnokhla-o haplani chaitokha. A patimungno twino police bahini lathi charge khlainani chengkha. ঠিক করছেন না। আপনি কিন্তু কাজটা ঠিক করছেন না, স্যার। Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma thumnai Joel Saha bini sak baithangni samungno khlainani thangmani. Phiyaba bini samung khlainani thangmani jorao police bahini rok bai butok khlaijakmani patimung patikha. A patimungo police bai chopropjagwino sago dukhu mankha koktwma thumnai. Aboni yagulo bono patimung thainino twlangjakha IGM sakham nogo. Paithago abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar, Khumulwng Press Club ni Secretary eba Agartala Press Club ni Executive Member Ranjit Debbarma, Tripura Electronic Media Society ni Editor Surajit Pal, Journalist Anal Roy Chowdhury ni twi dulmung bai koktwma thumnairokni kaisa team West Agartala thana o thangwi khlaikha chini entry. Aboni yagulo no patimungno twi kok sakha Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar. মূলত আজকে কি হয়েছে? আজকে রাত্রে বিবেকানন্দ ময়দানে যখন promo fest programme চলছিল, তখন অনেকে আছেন যে পাস সহ ওনারা ঢুকতে পারছিলেন না। তখন যখন ঢোকার চেষ্টা করছিলেন, তখন পুলিশ লাঠিচার্জ করেছে। ওই সময় আমাদের সাংবাদিক জুয়েল সাহা, নিউজ আইকনের, যখন ছবি তুলতে গেছে, ওকে খুব ব্রুটালি এখানে মারা হয়েছে, এখানে মারা হয়েছে। ও এখন হাঁটতে পারছে না। ও ডাক্তার দেখিয়েছে, আইজিএমে গেছে, আইজিএম থেকে দেখেছে, আবার ওকে আবার এক্স রে করতে বলেছে। সম্ভবত ওর হাড় ভেঙে গেছে। তো আজকে আমরা, দাদা অনল রায় চৌধুরী এসছেন, সুরজিৎ পাল তারা এসছেন। তো সবাই মিলে আমরা এখানে পশ্চিম থানা জিডি এন্ট্রি করে গেছি। ওনারা আমাদের নাম্বার দিয়ে দিয়ে বলছে, পরে আমরা এই বিষয়টা নিয়ে সবাই মিলে বসে যা করার আমরা পরবর্তী সময় করব। Samung khlainani thangwi koktwma thumnairok butok khlaijakmani obono puilaya. Phiyaba tabuk hwnkhe police ni yago se butok khlaijak sio koktwma thumnairok. Abo hai patimungrok belai kheno uanamasingsa. A patimungno twi achaijak tabuk tal bidal swngmung. Abo hai kheno achaijak kubui kubui da a salo police lathi charge khlainani nangkha. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.